into bwerire asimogotoka makimogenderete video ye ne yabagusi. This video is meant for my community, and my community is Abagusi. And so if you are not Omagusi, you're going to excuse me because we have issues in our Kisi community that we need to address, and we are going to address them in Ekeusi. So please pardon me, and if you are not Omagusi, you can just follow and see if you can learn Ekeusi. But this is for Abagusi. Abagusi vale, Abagusi nchugo chaga. Elinde tokwane, unabantu abanene. Elinde tosemanye, unabantu abanene. Elinde tuigwane guchigosio ngakitoko kora. Because bono amangana asalikire. Mangana ena Abagusi ngakitogo cha tosemanye. Ndaranshe gaiga. Elinde tochamo tosemanye. Amangana nara agenderere teska ya maronge tugwene tugukwana. Nande tutanya kwaneti ni tutobwata asara. Ikatonya kwane esababu asara nero. Kwaroje oboko ngumboro asaba gusiba ito. Yobono rangera ni Abagusi moche gocha. Dennis share video yuche asaba Abagusi. Elinde tokwane n'Abagusi ndo chinga mangana asaliki. Kubwa mono abantu bali bakuru kwa Abasani abateli baito, abantu bali bakubale ki babwate ki radio, abantu bali babwate ebyasara awa olenda Abasani chi comedian, abantu bali chi comedian, abantu bali mitandao, abantu buna bututale tutokwanire. Nandi ntete nkwanire topic ye because abantu abange bakire inbox bantebiriga kiaye peni na kurunyando chebiro tali ukwanira Abagusi baito tororenga kitoko bakonya. Dennis washaire video inyebeke chi group chance ngandara chi group chiche Abagusi manyete mbeke elinde tuigwane kubwatekana amangana ye namabesana ngondara group kintarabeka. Share chika bantabu Abagusi bali mumanyete tuigwana Abagusi Mugusi ondo rando nsonye nkilmani tigambeke Umugusi ondo gwensi ole ande ache mukutane yetokwane. Because bona abinto bigendererete abana ba minto Abagusi bali bagotosekia, abana ba minto bali bagotoletera amatangazo, abana ba minto bali bagotoletera ibintu bigotogokisana, abana musiki abandi na bagotoletera clip chinke twanya goseka una Ndizi TV chi kwerende bintu bigotoleterera chi chano nchiro chi Abagusi bya upcoming ntura ikorora lakini they are coming ndubwazi chi TV yawo chi Abagusi chigenderete wocha upcoming hangelia Abagusi abugocha tukwane abantu Abagusi yenye kumanye tumugusi ndubwensi ogotera nonye nembarambamba murangirie Abagusi baito bagotera umuntu narotete tolete imbarambamba acha gotera Esomie torore gusinagaragara Esomie imbarambamba ngogo toletere imbarambamba ebura bure Esomie mama toba munyarire imbarambamba ntu wanjete haya bono ntete nkwanira Abagusi bali barabasani Abagusi barabasani n'abanyana musiki bali bonse mogo tosekia bali bonse mogo tokole mogo muri chiredio bali bonse muri ska bandi muri mitandao abantu bali bonse bibago tosekia Abagusi gose bago toletere chingero chingiya sana video na beire nkonye tiganga ni chenjira kinbono tiganche mbatebiga egentege tanga ni tete mbatebinga abantu bale irokaga iga America barosire Abasani ko basabirira kibese chi inbox abande bagusaba mbali ko irani umuntu wocheranga gakinga kamiga ngo shootinde nenche mbaro chi inbox yane abantu bagushoot chi video kera lituko
kera lituko musani naro go shoot bagoche inbox bagosaba kibese batete go shoot kero umuntu ngo shoot yali abasani abantu banchete sana buna nchende mbe ndu mugwekano nambo yo musani one nambo enkoro yane number 1 no musani okoro ongengo igale ense enkoro yane kubwate karane rotere tamatera amatanga tata nonye tinje timatanga yo ongenga singu moyigura siman kole kinonde ne rotere te koyotinda mu manyancha ko mu manya face to face mbona na meet ongengo lakini nganchi to ongenga bana bane banchita amatera ongengo bobe ewinere the favorite mwane ga sabana bane tuanje to ongengo sana nande abana musiki baba usinto banchete lakini ebo kontu bwato bonene aba usiba ito into aba usia bange ntoli ko Konya nonye banta aba toba ebese gustutegerere matera abo useto toba promote ntoli bagusintora ntoli ko consume eriete ke usintoli ko consume mosquito buna bagere bago consume na reference aida cha gusia aba usino bali bayichire ntoli ko consume aba usi ona tinko menya go sena matera bakale go tera atali ko tosoa na baba alisio sababu baga tere tima yitinga ikiyego gera aba usi tutali ko consume amatera ito abanyamusiki baito unabona umusayanare ngotegerera okoro kudeno mpole umusayo gago terekero mbwata bad day onko enda YouTube na ligideno mpole nabeka yani enkoro yani that guy can sing akira bange mbamo manyeti gosa bande mbali ko momba ko bono mbali mbamo manyeti ngatigange ende YouTube channel yenkole kin subscribe in general abagusi kuri 2017 na igorete chigroup cyaba gusindo chinga ntori ko nyara go consume abana musiki baito ntori go consume chi celebrity cheito na moranya boke she's a very funny woman kera bwate chi post ntori ko like ntori ko moforo lakini nto bwate ta kode mono sana kode kuru monto no arata ateketa nankirera akora aba gusintora ika ntora amanya go consume abana musiki baito ntora amanya go consume chi celebrity cheito cyaba gusi elinde na chirocho toche chibese chitike Gosaberera inere point intangani abanda baba Gosaberera chibese kubwata kana nturi kuba consume iguto bwate ti page oleta yoko oko like ti page nda beka YouTube na internet celebrity upcoming chi YouTube to bwate chi YouTube channel to bwate oleta yoko subscribe YouTube cheito lakini YouTube cy'abantu cy'ikabira kinde no kino kero montali bono mbwate YouTube channel ndeta iyo go abantu babo muramba bwate nyaboke mbwate YouTube ndeta iyo mbigi mbwate ci YouTube abantu nabanga bagusiba bwate ci YouTube babu china bwate YouTube lakini ntoli ku subscribe ntota itiko Konya abantu abachibese amandegera amete online lakini muri ko like page yane ondete yoko like igankoro story chibese Facebook onete yoko like page yane aba ikoyondo chino bakondigere kila lituko abagere nabo kero nkoro rola madieta nkoro role chinamba YouTube ya channel yane ngokora chikabire chinde na chichiwo subscribe ekero mugo subscribe nkwa muri abantu chibese wana singe njutore toko consume chikabire chinde aba gusiba ito abasani bono batakaire sana nekiyeko garaba konyo Gosaberera because ntori ko ba consume aka mwana ngale akoro kwa akanya kundi the actor abwatu bo clip bole funny angabona no torali asinya kundi the actor toko mu subscribe aba usiyonye montegerete bali muri Facebook ntaite mu manyenga ntori ko support yende bwensi nande mna mugo teiga yenda se YouTube chi video mbwate chirororo cyuko bagundisa abandi bali muri mu bwate muri limited onye kore limited otaite Esomie gitabu ikene kiwono to gosoma iyo songo ngosomi because bona abayikoyo na bubago consume kabisa abana bago subscribe abana babegete chibese chigo cha every month abayikoyo na bago subscribe YouTube abagere abaruya lakini ntuntu taitiko consume ba usiba ito kwarari bono ntaite mu manyenga abuno to bwato bokon na kiyeko gera abantu ababago kora bakunya Gosaberera moisonde no to long ago umurandi bwegesa okurukunana agateba agacangarura akabeke post nana n'umusanyi yonale akabeke post cyango ndarara yenteke gosengo chakire akabeke post kerabeke post yeyu tigamba tebe binatebete egenteke ngiyacha
hegi achire nchwese YouTube akabatebi ngaki abasani abagusi e brandi ento yikoro we brandi etangase wombwate chi group isato nkoran chiane chire mere 229,000 ya masase na machuma 229,000 ya masase abaiseke bo katole 54,000 group endere global esangane bayikoye naba kire kabira erensengima ebwata abantu ange 10,000 the way abantu ababago succeed, the way abantu ababale chikabira chine chuk succeed. Yuko kubo Konya gwakole video, kwanye siare video yekirase. Bono konyora abasani bandi mbabwate bintu bagokora, lakini nanya korora video chiabo amasase na machuma. Nanya korora video chiabo no nye page chinde igambali gwetangasa. Nana kabatebi ngaki amma abantu abamogo kora abasani elinde to ba consume. Brand yourselves. Mubwati brand. Bono abandi bare they are just there. We call obeke brand or si brand ya ekana chagite Facebook 2017 ntwale korosvese Facebook wona iga korosuri chibese Facebook lakini wikobo kinekere ngoma nyetinga ngokorande ngo endande ntangase gento gete ya kwere ndeye okay ekime kiye into number 1 owe brand owe tangasa muri we tangasa nande nonyera matera mokorora nkiye ko gara matera inatali ko endande uroche ndako iri wikomi umuswati ndako iri wikomi oyo ndako ekiri wisana yani ngochirande topic yi musaberere onitari ko ba consume na asara okay number 2 abasani aba bonse bibagotera bawusiye abalimanyete abange bakubeka ibinte mitandao ngabono bali biya mbamenyetinga nabo bakoenda bali bicingoko mbamenyetinga nabo bagusimekenderema mbamenyetinga nabo bakonye meotoro mbamenyetinga nabo bakogenda bakole chikonda abantu abamusa bachibese kuruga America babwate mirimo 3 abantu banene mirimo bamenyete abantu abamugusa bagayiga America chibese bakolete bagutinya abangina chinyonga abangina nabo bali abange bali moya basacha ba America abange bali ko bamoyo abange bakwete abangina abasacha bawusi bagokole mirimo kurukusiene bagotinya abangina chinyonga bali chi nursing home abasacha abamugusa bachibesa kuruga abaswati amugusa bachibesa kuruga bagokole mirimo yo gotinya mabi abandi bali chi siene abandi ni chi nurse abandi ni chi group mbagokora bagotinya mabiru abangina bakonya kubacanda mbali korara bagokora 16 hours inumo tagete konya Gosaberera chibese elinde mororekana nga you are doing good. You are not doing good. So besides ya matera, besides gotera, besides kobe comedian, besides kobe kyokoba ligiyemere mutwale meremo okogenda wakora botuko mami wetinyi no ebobole kwenda washuti ogotera kwao yenda okorobolele yenda osime onachemete yenda osime obanga makara tikunya gote baba gusimba ikase bako ba consume mucha kaendera gotaka for the next 10 years because bagusimba maiti go support talent bagusimba nje timesiki yabo nandi bona abandi mukali corrupt ntwanje timesiki ye corrupt mugusigaro mukongupa mugusia amatera nyasaye na amatera ye kanisa arona bako nyago consume mugusita go consume nyewe tigango kani onye gotaitenga ntoranyora na ene star omugusio yomo to ole millionaire asaba sani bons privago tera usi ntebi mugusio yomo le very popular ko chobeke shokero montocha ntebi mugusikyo okoroshibese so gotera abantu bacha batenga mpaka ticket chia sell out tayo because abagusito very conservative mugende bukamba ali asenga chiete karato ko endo esuku kurwe wiki ebirabi bibwatete intuna abantu tori very conservative abagusi igon tori go consume bintebi binge igonye ko kagete ngano chobe successful be millionaire usito tori go chokoba millionaire liye byasara likwemere mugenda kendo kole nonyenkenda asige tori kwemere mononyonya ko hereliye bintali busonge duka elinonyore chibese because mugusimba bocha kokoros millionaire no korangaki nana togotomera $10 na togotomera $100 nchigo korusi botaka no taka tokorusi botaka tokoru botaka ino bagusimba ikasi bago consume art egento gikuru ku art
abagusi barare uroche mukisi ko bekale ko esho abantu abakesana tukonye gutangasa ngo rachi ticket mugusi tara ikasa go consume umugusiondera intwega seito echa togotora intwega seito ne na mauga togotora abagusi igotore socialized kokolemere mu wi an tali gotera tali comedy ntora iko abakambo manyetemba bwatiki bagokora abakambi birabo kurukana no bakorosi chibese mugondo tiyo ekere kiangasa gekali no bamenyete kirabo ali kero kwenda bukamba kire mujo basacha nabakungu ne birabo bali bagusinto akwenda to konyora mukungu na musacha bali birabo abasacha bali birabo abakesana amatera ali birabo na ya matera ali abantu bense bagusintu otori very conservative into aba Kristo bigo mukaite ngabona mucha korosi milioni ngomo korosi milioni koru onye intu ntori kwenda birabu aba chikabira chinda aba ikoyo ndi bachagite kwenda birabu kale bagusimba ali kwenda birabu ngibago chikokole birabu nyando chibira ali tindo chikirabu kende kialengalie gechauli ali kirabu nkialengororo mbole birabu ne bya makembi wokamba mangana ngabo kembi mboyo wokamba tata biyara no mugaka bwikanisa randa ali kero to chinchite wokambe suku ebirabu to kwenda umusiki ubwatu tebirabu bichire mpaka turiko nyara gosuka kero kinu wa mariago abwate shoge bwate tebokamba because these people have learned to consume their own artists bagusimba liko consume artists mura ikororo igonye kore artist tora ikororo abantu ngo tema bali but they are very few tiko sali chinsa cha uligemeremo abantu abamusa bakuruga ega chibese ku America abantu aba bakolemere mebere tibona nandi mbate kereke bemono tiyansiba macha abaswati mbale abasani bahusaba abasacha baito chibese kuruga balira batulire abasacha abakungu bono bantebe tinga babwate chi message ngo chaka kabari ku release chi message o maite squeeze into bwate chi app chi tap chi simcha abasacha baito kero totagete abaswati bande abasani balira abasacha baito in the name of obosani umukungu ayebweri nete turi kugora na nyemaguta umukungu ayebweri nete abana bago cyanditira kinyu musacho ne kisimiale akwa umusani gete chibese Kenya na handi ntubwate chi message into chibwate ga kisimi abaswati abante etinga tiga bachibeke metanda onkabakani ngaya gaki tigankwanire genteke abantu ababayibwe abantu bandi batulirira abasacha abakungu ko Kenya abagusi batulirira abasacha bakuri chibese cy'abasacha baito intutweri nete bakunya gosaberera nanduru cy'abasacha abambanje tabasani abandu maite bakoreka nabayasana wono konyora ali musacho ga America uso igale ali so busy akunya koltomero mukungu ri chibese mokaye gatanya ko mokorera kende batulirira abasacha pi chibese togokorera emirimo togotinya amabi togotinya chinyonga toko ni West Beats tuchandike ga America batulirira abasacha chi video chi WhatsApp chi group jinde mole muche mwanekeru mukwanekeru mubasa ko yugobe mumanyanga twabatebiri nga kitego tulira abasacha in the name of obosani umusacha obwata abana basini nyeire chibese nga no musani yagokonya umusacha umunene abwate atiga family yae umubokaye ni chidaba amenyete oire chibese nga nabasibati abakwa nga senge ncho montale celebrity no tego tulira abasacha we are tired nande tiga ko chibese chito we are working two jobs genda na inu muri yemerema na abatebiri nga moko ba consume na bagusiyeke golieke the next generation nere which go consume artists bona igamba liko consume artists ayirigimere mende aya abandi mukaliri chi camera ni chi abantu bakuba record bona mukunye emetandao mukunya ko muwakuti chibice ni chigali chingiya mwage tumoisibetibiya yani abandi you look online you look like you really made it lakini gomora bataka you have no money igoboneka muche mwato saba chibese kero mu portray skanga you have made it kumaite you have not made it inki yako garota liko enda muno mumroyo wa Abukato Nyareso is a perfect example. Nyareso gabwate kibanda kya Abukato abwate gento gikoro kwe product. If you understand what is marketing, product, consume a product. Nyareso njitima itikwanza ninkiale no musani onyencho kiale Nyareso ebintu Nyareso akora timanyiti lakini Nyareso nabwate Abukato inyende Kenya bondo ingana bongo tirine kibanda kya Nyareso ngora Abukato
He has avocado. Iki ayobwate ngabano ngano kunyagotera kwenya uposti chinga ichigali chingiya ngachiango bekidani muchimuri kichikamera chingiya. You have nothing to kende nkeyo mogotole linde togole to ba promote nanya koronde ga kon kende Nyareso bweka ndocho ko okoni avocado. Imuri kono ene mesi mote itikono ene chinchugu mote itikono nye matoke mote nene koro musanire ndo kunyagotera obeka matoka onde ga weta ora matoke abantu kiba manyete inga kitanya koronde ga gutangasa matera mbabu ati kende pi mbali kono ene chingende mbali ko chingende manwa mbali ko ni kende barabu batelitenga baganye babe chi celebrity chire broke mwoko no ene chinchu mwoko no nyene cha amachani kwa mwiri mwatangasa kera mwokoso chipeji chino no abosani boka moteberete botabwa ati chibese na kintanya koronde ga kono nyene amaembe nanya koronde unonyo gutangasa nyanya nanya koronde gutangasa no nyene chingoko igo muri koni ngoko mokoni chingoko bonkunyu igo biasara bino mogokora bonkunyu mwenya go poste ye mesiki yoka mwonya gotosaberera chibese igo biasara bino biro binga inumo ko bikora butko ngaki abantu bandi ndoche bago posti abakadero yonde Nyareso gabigeta avocado mumanyete ngota maitinga Nyareso nkoni ara avocado nabwo ateke ekebanda gekoni avocado is a perfect example iki inumo konya point cyane tiganchigenderere abande mwacha mwasaba kibese muri koirani bakonya gusaba kibese muri koirani twaba 10 twaba 100 twaba mwanya koirani bosi am telling you abasani abantu banjete we even enjoy their music mbanya koirani alafu abande abasacha bona abasani bande abasacha irase ino nokonya kolia abaiseke konya ko mukunya ko abaiseke bono bakunya ko baliska abo beso butu abatumira obosini nandi mwira obo beso obwo nandi mwaliera abasubati abandi mbabwati bakungu nandi abandi babwata bakungu nokonya gutaya ya kibesi tu abaire ku America gaiga bali tubono to understand tinga inkichi artists abantu mbaro to understand na de nompole do nompole tato minto ondetere nkoro ya no ngirani ni understand tikide no mukpora go nkolera aka mwana kali kuro kamuntu fulani naganje te Christ na tinakaro timetinga igachi aka mwana kali gagotera ka ngororo byenkoro abantu baroro bagotera ko yunga onyengo mintu bama bakabikiro ngenga na butubyetenga abantu baroro bato consume nande kerona tegereire na bonko yuguntebe ngaki kina consume do nompole tirandi gi namba ya yemotomere chiri wikomi abande twabairo bobeso bosinini bona mona mwoko myokeri abaiseke iska mukonya go post nanya korora mu go post byasara binde na inu na matero kana konya go tisaba chibese inbox haya ekero na batebi go yogo brand ekero moko kole chi event abande ba ko kore chi event chire so disorganized nkiye ko gara muri so disorganized disorganization ne yaki event yekero montabwa ate event gise ko bangu 6 months ahead motebe ngankia mo kama tokale why are you putting events last minute yabantu baka no nje tinkoli nendege nche event chi event ichi mutabuka bosega mwabeka alafu ndete yogocha mwanyora sara because muri go plan ahead bono mukonya kominyo nyimba manyite by the way na abakolere chi analysis nimba roche muri ko banga event is on time abantu bamanyanga event kimubwate no nyene chipeji chino ngo chikoligere liga marketing mukoligi no ene marketing manager umuntu aba market aba usidi are not going to consume you. I'm telling you mo usita yo chiko consume mo usi intuto manyete ko wara malemo intuto manyete ko tole chai intuto manyete ko simeke bituma intoli ko chiko tikabese cheto to consume aba na musiki intoli ko chiko tige ko wara malemo to consume chi comedian ntora ikabu tole magera ntora ikaso tena tiangende YouTube channel ya Penina ndre wese Esomie kende ntora iko muro chinga mwagendo online Esomie kende go mumanyete nga online ya lubo chinga bororo ausimbara iko aba iko yomba manyete omuswati naro konye bintebyo we konyera
Byobwo isane kyomo omoikoyo omusubatu igakonye ibintu ebikitoye cy'abayikoyo barabu bagorere kitoye tebyo mu gusinga gorege egento buna gento tebyo mu gusinga penina nkonye ale binte birakinya abantu nkogora bale omusubatu igakora kusuka shambi yabwate akonye ibintu bigale bono abasubati bakubigora because abasacha babira mauchi basacha mbabwati bese abasacha abatakayete bono nemepira tutumya usenonye n'amatoke abasacha babira mauchi mbabwati kende obosurugenyi twarorere nka yaya tigatonya gwekora rende nkibono dende turakora abasacha babaga batoberera mauchi emitanda bamenye temba likokora kende obochi omoikoyo lyakonye ibintu biri nande bikwenda gyuka senge nchibono twa replace ye basacha inkyokonye umusogete nk'abantu mbate mota kabantu bamanye nkamubwate byasara onye ko bwate byasara nkyo tari kubukira utangase byasara n'abakungu ababande abasani mutete mutoliera abasacha bibagamo ko kumukana inu mubwate si abasacha bayino moros kibese kino mutete utoliera abasacha mugaso igatoroche n'abasani mutoliera tabasacha gusabirira umusacha ubandore na mukaye ogosabirira chin box ngangolere ngolere ogosabirira umusacha ubande senge njoro umuntu manyire senge njoro celebrity wono mutete gutoliera abasacha mutotigo botakaini bagusimu tore kasto consume cheese star celebrity gusite lakini akote ngo mubwati mole abantu abatogo cyagaga to batebya muna nabatebi mu isonde iganka batena ngaki amachuma muri ga America nkwenda murekera mu kikogo teroro munye gutibongo tego hitaba kungu mu ga America ento ndandi kyugo kuminyuwete ngamachuma ndali ga America ngago hitaba swati bale chinas inchepeni na kurunyando chebere imbe nasi enasi register nasi nimba nonye na LPN umusacha ochite mambia iburu angake penina nche ngana achire skuru mbwazi chwese chene musacha za kongakera ga America onye nkoros bids ga musacha ta konga bids nkoros umusacha ngaka nga abuse ga America nga singe nche yabana inche umuswati ubwato bongo kagende skuru ogasoma okabe BSN okaba LPN nonye ne CN umusacha cha wakaga chindwe ga America ngo kirete ngatutage ndamanye nga igora yabana penina kurunyando chibere ni nonye nkonditi maliga tago soka iga musacha igandere musacha iganche amasacha ayande alega iga America gakoira chibese naramanga konye gutumira abakungu chibese go Kenya lakini abakungu babo banichidebo batebererete abakungu nabana batebererete abana batigira umukungu lakini ubwate kibese gukimitanda utumira abasani lakini tubwate beso koira abana babo vacation tubwate beso koira abana babo nonyene ice cream tubwate beso kuyigorera abana babo nonyene Christmas gift ngochere tubwate beso koira abana ba college lakini ubwate kibese gutumira abasani abasacha balega America eke mayene mole ama sase mo chite school mo gasoma iga inche nonye clinicals nko yunga clinicals ni clinicals yo kabantu abali mwachire nursing school clinicals yo kambora nyuwete nganege namangana makongo na ali kuchakobe nasi inche ngende clinicals njuko kutiri nabantu bakwete imenya kobe nasi nkole mirimo menya konyora research ali nene liko ngakoro inche penina kunyando chebere usenyora research li nene likonde liga America ngachibesa akonya gutoma amasacha manene akonya gutoma chibese guchesa abasani amasacha manene akonya gutoma guchibese guchesa ibintu bitali important liga mbali ko value bana babo abasani abo mugutumira chibese you will never help them. I'm telling you. You will tell me, you will never help these people. Because you're calling it chipeji chiaba, they are selling nothing. Amatera abo kabako, india matera yauta waisana baros chibes. Amasacha manene, amenye metandanya, kwenye utoma chibes, amasacha manene, 3 to 11 noane metandao. Amasacha manene, anyolira bana gaiga America. No motive letenga na abana musiki mo kwenye utomera chibes. Abantu mota akonye.
Bantu abamba bwati byasara binde byonse abantu aba bakagete nga babe kisere babe Michael Jackson. Mo usiki mwaro 3 millionaire elinde torore. Mo usiki mwa support ya ba usi moro 7 millionaire. Siongee Kiswahili juu mambo ni ya Wakisii ni ya ndani. Mo usiki mwa elevate mwa moro 3 millionaire. Turiye metandao. Mo usiki mwa elevate mwa like page ya mpaka obeire gali anyole chi contract. Nande abana musiki abana mutaba consume. Mwoko like chi page chi abalindi. Mwoko enda YouTube muligereria matera abalindi mu barose chibese silent man. Mo usiki mwa imukiri mpaka mwa moro 3 millionaire. Oroli. Oyo ndikire gaiga. Ndikire millionaire oyo me celebrity abagusiba imogeti goro. Mbalinga tuli gusi. Angaba usiaba itugisi no bobwati chi contract chi brand ambassadors muma itigi ndigoro ku brand ambassador ni bintu bine byakoda gokora akotero musifati romo omogerera kino omole no kubarora ande nenche nko bwatinde mu usiki mu imukiri obere millionaire elinde butumanya nganyalebe iga imukiri gusito ole artist ndebi artist ki mu imukiri gusi twensiamo ndebi mu imukiri no yo Musio lete yu imokiri no hino yo mo obekire ringtone apoko ringtone apoko ne millionaire embarambamba bado mbaramo beka orora. I'm telling you Dennis, I am telling you gende page embarambamba onte bini follower balenga bwata gere ye page embarambamba onte binga followers embarambamba na bwate million followers ande ni maiteli tali ayenga kiaka embarambamba musani e group ndo chabwate e group yembarambamba ere 83k ine group yembarambamba yani tete wante inga embarambamba ebinte byose byagokora mu manyete mu SP inki yokagere embarambamba mutanya ko muimoki abantu mbalenga bwate gaiga embarambamba gabwata abantu abasinini abake e following ya yere insemono for somebody who's very popular ngayimole ngayembarambamba abantu mbalenga anga embarambamba gesega bwata abantu 1 million nindo chega embarambamba bwata abantu 87k ingiye ko embarambamba bwata abantu 7k muntu nitayo enseyengi motameti embarambamba intebi followers kama tebi onitayo tameti embarambamba followers be embarambamba iwale 24,000 followers 24. Umuntu the most famous yumusi abwate following ya 24,000. Brand ambassador kiara abekwe onyemu abantu bako mu bwati bale 24,000 book. No ine page ya it has 105,000. Hadi tiniko ligi nga brand ambassador. I'm doing the page ya an here. Akweruta sana ven kerubo nindika ven kerubo gaiga na onyenere is that her name reta Abasani utobaligereri nga ki nga ibale following ngai ven kerubo following ngana nga kimobaete elinde tomanya nga ki moche mokonya abantaba na baruba koleki na baruba nyole emeremo yichi contract gisa abantaba baba kote nga kyokolengeli bakoro chibes ese bakwe uchi contract recording manager and ven kerubo ni morocha abodi timorochi taligocha maybe I'm not her friend na ingo mosaniki mwaro siri famous ntebi mosaniki mbwate following 105k and there is money here in America on these pages to be eaten tenonko batenga like my page mboromata itiko like my page mosaniki moro 7 millionaire gusi celebrity agusi ne ngoye celebrity yo musi tetebi ole millionaire abantu bakubwati kiro montako tenga nyalebe ingo mwaro 3 millionaire ngayale where is the millionaire ingo mwaro 3 millionaire ntai tendre monte biganga ki inge millionaire moro setusi omosani artist. Nobody, you don't follow, you don't like, you don't subscribe, nothing. A YouTube channel mbwazi chi video ngosomya abantu barororo na abayikoyo na uba subscribe to YouTube channel yani. Ntebi mo usiki.
alafu ekero mubwate michando lyoli mwacha akakurangiria bagusibande 973 followers. I mean 973 subscribers. Ngote babule ngabona igo to betereri. To bubwati. No. Kinde nke Abasani abandi bagokora kereke ne mutabwate se bagusiba minto na baroba bagenderere. 973, you need 1,000 followers. Wanna genda gali mo like, I'm forcing you. Genda mo like mo subscribe page yan. Genda mo like page yan na mo subscribe. Go there. Yeah? Do that. Support you mo usio yo, at least on your celebrity yo mo ko usi. Korosibe, study celebrity lieta bosa. Ngo batebi umuntu mo igwe lieta bosa. Ntuta iti celebrity lieta. We want a celebrity bwate chibese. Tutumie se abantu bandi chibengi, tutumie abantu bali babwate bakondi chinyomba, tutumie abantu bali baotangasa ebintu. Torosio mu usio yo motorosi celebrity. Intu bon na bekire ntuge utoeta iga ntorkoros na ino yo. Dennis, igote to ntenga no ina etora subscribe. Ingo mu usio yo mo begete celebrity, togo chakoteba social media nga mwamoire chi likes. Go and like my page. Like your page yane ngutangase bintu nyole byasara. Like my page. Go to YouTube, subscribe to go sense. Go sense mubwate alafu ikero mwanyolere michando mwamenye kororo mwarangiria bagusinga inga inchunga ntobwate michando gaga go sense support Abasani aba. Nalimora abarusi botaka imeli bamugonya ko batomera $100. They don't need the money. Like their pages, subscribe, attend the events, buy a ticket in America. Tigonya gotomero monto chi inbox support event gorero monto mine ticket yagende event tiga gotomero musani yoli chibese nga ali chibese gorero monto mine ticket motebi nga mukisi na bwate show gende attend onya no onye tokai support these people. We are not going to go anywhere anya to go support. In fact bona ndo chinga anta tembe kekere ngambe celebrity ntanga ni like my page to go says. Like people's pages, to go says, subscribe, to go says. Kozekero mubwate mechando muri kobeka aba kode muri kobeka Abasani balibe Samido muri kobeka Samido group ni ntumo kobeka chi group ntumo korangalinga yasale kili nchigo cha peni. Hande muta it like page to like our pages. Genda si page chi abantu balibe osibeso kiliga social media like their pages in tonyole chi contract. Like our pages in the Facebook where to chibes to ragere to konyora chibese to so meli abana chibese koro school Facebook chinyingine chiko enda sabana chintakana because this is a hobby. Like our pages to go sense na ina Abasani te onya gosaberera chibese obo chinga Dennis motige pi mwana motigo bo chinga abantu abaguziba tigo sense subscribe like elinde to Konya ne Uno bochinga tubwata mandegerali ga Facebook, amandegerali YouTube, amandegerali TikTok. Abantu bandi mukonye like richipeji konye like richipeji nga kino nyina America kolinga richista chikoros chibes. This is chikoros chibes from marketing, from being brand ambassadors. Inubono muusio ndete yo moyete million likes. Muusio ndete yo moyete million subscribers. Na igobane binte bya Abasani aba okora mbisa ini. Yes na mwako enda mwabeka matera alia ade oneni mpole lakini muliko like page. Muliko subscribe, muliko kora kende mwako tegerera. Na matera ya chinyangi. No muri mwako nyabeka chinyangi lakini mwako like mwako subscribe. Elinde banyole following abantu babaroneska batebenga kiti gatoye kio contract. Echatemba bwata matera gali. Abantu mbara bwata matera mayama ega sino no gotegerera chigali chino ime chiturere chino ime chinyomba chino ime lakini mo subscribe mo gusino koraki mo koraki mo gusino mo koraki nakiko era Abasani baito bagende to gosaberera talinga ba gosaberera na so singincho yo wanta because we are not consuming them motugo bo sense ko rero ndata itubo buchinga tigabo rero piga toteba ni bumaene nga buchinga utotige 20p Genda channel subscribe genda YouTube tigobo sense subscribe Abasani bali bonse pyo gotegerera make sure onde bwensi gotegerera musikyo ye wa subscribe
make sure ndibwesi ogotegererekera gorosie joki wa subscribe ligende page ya like page tiga ko baboro chibese chiroro moko baboro tiga kororoba mitandao tutageti bworo tiga kororo baba gusi tiga mangana yo gotora chichai tayo mangana yo bituma tayo mangana chingondi tayo chitibu mbiyo bintebi mbiyo ama ndegere social media manyabo twa ntoli gotora chai bono ntoli go chigotora mauga ntoli go kora binte byonsi bi ubo sensi obwa kale bwaelire bando Zimbabwe ata sakode nko barurande ngo comment bali bono so emetanda amandegere no alige gatoro chibese bono mnabona iga ngo kwana na inu ntaitendiyo abantu beronge ntobwate group yeronge toliyo mwana oyo mutoire school chibese rinko nyora kuruga iga Facebook ndwero mwana oyo mu isike school fees nande timbwa tibo konkurere chibese ro chichikorosu mukinda ire esengenjo moraigeti page na YouTube esengenjo mo subscribe eti it's time ikingo korre chibese chikorosu wekeronda ire gese nko irandwera bane school fees mbuta itiko toro celebrity tiwo sense na sao yitu ndairo mwana school. I'm telling you aba usi genda saba sani bonse pi baraike rich page ba subscribe rich page ba konye linde baroreka neska share chi video chabe kero ba post chi video chabo share chi video chabo na libarake yo bosabere na ndekero ba mwago bosabere chiri buchiri komi njiriko chaba konya chiko era lakini abasa konyore contract na KCB basa konyore contract na equity bacha chibese chiko chakoba batige ko basaberera bakorerege ntokere bose mutari gwaka na bese libagamo ko ba chibese chiri ko minya sawo